Kristu pø̀ng vdùng taqkèní shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Merry Christmas, Happy New Year wa nø shø̀n mvyønge. Yalvbá nø The Epiphany Sunday wa nø Gvray nø ang dvdè dvtv́nshìe wa we lòng svng wa we lvbán gø íe. Rø dø we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mate lèga 2 tut 1 ciq kèní 12 ciq høq íe. Mèjay rìí Yesu svng noqò we tvrà nvng tvrà nø kàngpè Yesu nø nøngmaq svng rvgaq svng vsvng rì svng dvtv́nshìe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø íe. Epesu lèga 3 tut 2 ciq kèní 6 ciq yv́ng gø Gvray nø dvtv́nshìe wa we rvtø̀ taq muqlàng dvzá rì nvng kàdvtut shúrì taqkèní gø dvtv́nshìe wa we lòng svng nøngmaq cv̀nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø nv̀msø lap taqkèní mèjay rì nø Yesu svng noqlv́m dvpvt angmaq nø die wae. Yadø noqlv́m dvpvt di we rvtø̀ taq angmaq nø móng upshú pè í we Herod koqkv́m pè nvng vhǿm nø Herod koqkv́m pèí dvzá rò, Herod koqkv́m pèí dvzá rò taqkèní ya mèjay rì nø Yesu cv̀mré cè vl we svng di we rvtø̀ taq kunøpí angmaq svng shø rò wa we svng nøngmaq cv̀nshé kàru yv́ng yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdø̀m taq mèjay rì nø kunøpí shø rò tvrà svng ló nø nø cv̀mré cè Yesu vl we tvrà yv́ng høq we rvtø̀ taq angmaqí nø cv̀mré pè svng vpǿ tvng we pø̀yá pø̀shøp rì ìshut ìgvn rì í we vshé nvng ngodocì nvng murarì gǿnpà rì zíò nø kàngpè Yesu svng noqò wa nø cv̀nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yadø noq we rvtø̀ taq mèpvng angmaq móng svng mèjay rì lo we rvtø̀ taq Herod koqkv́m yv́ng svng mvdi nø dvgá tvrà taqkèní angmaq móng svng loe wa nø gø shø̀nò. Ya mòngkà svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq kàngpè Yesu nø ang vdè Gvray íe. Ang nø jø̀ngjǿng Gvray íe, Mesaya íe, chutchv́ng pè íe, vsvng jø̀ngjǿ íe. Ang nø nøngmaq vsvng shvngbeí noq vdú we vpǿ tvng we noqlv́m dvpvt vpǿ tvng we Gvray íe wa we lòng svng gø ang nø dvtv́nshì we lòng íe. Wervtnø mèjay rì paqzí gvzá shá we cǿngnøt rv́ngnøt vl we mèjay rì nø vróm vtvng we taqkèní dí nø kàngpè Yesu svng láò nø kàngpè Yesu svng yadø noqò vpǿò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kàngpè Yesu nø chutchv́ng pè íe wa we rvtø̀ taq ya chutchv́ng pè nø mvrà taqkèní chutò tvrà tiqmé wà wàò mèí. Ang nø vsvng dvciq shvngbe svng shagóng nvng cøng we, pvlàcè nvng cøng we, nøt mvcø̀n nvng cøng we tvrà rì shvngbe svng niq vrv́m niq vrv́m rvtø̀ taq chutchv́ng we, vháng dø wàò we, nønggø̀n zí we Gvray nøngmaq nvng tiqrá vl we Gvray chutchv́ng pè mv̀ng íe wa we svng nøngmaq téwa dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kàngpè Yesu nø mvrà kaq roqò nø nøngmaq svng chutchv́nge wa we tvrà svng nø shvngbe vtō bǿshà we íe. Welòng taq mvdv̀m nø kàngpè Yesu nø nøngmaq niq vrv́m rvtø̀ taq, nøngmaq nøt dvshà we rvtø̀ taq, nøt mvbyo we rvtø̀ taq, nøngmaq kadø í we rvtø̀ vhǿm we ínìgø kàngpè Yesu nø Emmanuel kàngpè nø nøngmaq nvng tiqrá vl we Yesu chutchv́ng we kàngpè nøngmaq svng nønggø̀n zíshà we, nøngmaq svng vháng dø wà we, nøngmaqó nøt mvcø̀n pvlàcè shagóng nvng ceng we tvrà rì shvngbe svng gø vháng dø chutchv́ng we, niq vrv́m rvtø̀ taq nøngmaq svng nønggø̀n zíshà we Gvray íe. Yalòng nø ang nø koqkv́m pè gø íe wa we tvrà svng jø̀ngjǿng vtō taqkèní mèjay rì nø yadø kàngpè Yesu svng noqò wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø kàngpè Yesu mv́ldv̀m yv́ng nøngmaqó cǿngnøt rv́ngnøt paqzí rì wa we lòng nø vkàngpè Yesu svng noqlv́m dvpvt, ang gaq téwa shálv́m dvpvt, ang nvng téwa nishilv́m dvpvt vkàngpè Yesu ó dvgùng nøt svng, Gvray nøt svng nøngmaq cv̄nshilv́m dvpvt mv̀ng íe wa we lòng svng ya mèjay rì angmaqí wàò tvrà svng yà ngò nø shá lúnshì we tvrà íe. Mèjay rì nø angmaq nø paqzí vdá we vsvng rì íe. Angmaqí lónò we paqzí rì nø Gvray dvgùng dvpvt angmaqí nø lá ngò wa we svng shá lúnshìe. Kadv́ngte vrúm we móngdan taqkèní ínìgø angmaq ya mèjay rì nø kàngpè Yesu svng dí nø kàngpè Yesu svng yà ngò høq angmaqó cǿngnøt rv́ngnøt paqzí rì shvngbe taqkèní dí nø lv̀ngdø̀m taq kàngpè Yesu nvng vhǿm nø kàngpè Yesu svng noqò. Yalòng nø vsvng nøngmaq vsvngí kv́mshì we cǿngcè rì lónò we paqzí rì cǿngnøt rv́ngnøt nø shvngbe nø nøngmaq vdè dvgùng dvpvt mèí nø Gvray dvgùng dvpvt mv̀ng íe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq jonyarì wa we rvtø̀ taq gø vdè dvrè rì svng jònya we rvtø̀ taq téwa bø̀ng té we rì nvng angmaq nvng jònya we rvtø̀ taq vdèó dvrè nø téwa vsvng í gø sháò nv̀msháò lòng íe. Mèjay rì nv̀msø rvp tø̀kèní mèjay rì die wa we lòng nø vsvng í téwa vpø̄ we ya mèjay rì nø vkàngpè Yesu svng láò nø di nø noqò wa we lòng nø nøngmaq shvngbe vsvng shvngbeí gø vkàngpè Yesu svng nøngmaq sháò we cǿng nøt rv́ng nøt nònggùn shvngbe taqkèní gvray shóngshì we, gvray svng noqshì we, gvray nøt cv́n døng we tvrà taq cúnshìlv́m dvpvt mv̀ng íe wa we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshìe. Herod koqkv́m pè nø ang nø ana gvzà vdá we, vmíng vkv́ng gvzà vdá we pè íe, cǿng nøt rv́ng nøt vl we pè íe. Inìgø yapè nø Herod pè nø nøt mvkut mvkoq we taqkèní ang nø vkàngpè Yesu svng ngàí gø noq mvyǿnge, lá mvyǿnge wa nø shø̀nò. Inìgø nøt mvcø̀n taq vkàngpè Yesu svng shvngōshì we shvtlv́m dvdv́m we pè í rvt nø kadv́ngte ang nø ana vdá we, dvrè vdá we koqkv́m pè í we inìgø ang nø lv̀ngdø̀m taq vkàngpè Yesu svng noq mvlú nò yv́ng mvlú nø tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Herod koqkv́m pè nø Satan lap svng rip we pè í rvt nø angó cǿng nøt rv́ng nøt paqzí rì shvngbe nø gvray dvgùng dvpvt mèí nø ang vdè dvgùng dvpvt lá ngò rvt nø gvray svng vpǿ tvng taqkèní ang nø noq lún dvpvt vkúìng íe vl we inìgø lv̀ngdø̀m taq ya Herod pè nø vkàngpè Yesu svng noq mvlú nò svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø 1 Korintu lèga 1 tut 19 ciq kèní 20 ciq yv́ng gø kadø shø̀n ma wa nø gvrayí nø vsvngó cǿng nøt rv́ng nøt svng gvyaq dvzá ròe. Yarvgaqó cǿng nøt rv́ng nøt nø gvray mvdv̀m yv́ng nø màpǿ wa nø shø̀n ò. Yalòng nø kapàí ma wa nø nøngmaq lún we jejú gǿnpà rì cǿng nøt rv́ng nøt rì wa we lòng nø mèjay rì dø gvray dvgùng dvpvt, gvray nøt cv́ng dø dvpvt, gvray kaq shóngshì dvpvt, gvray kaq noqlv́m dvpvt nøngmaq lá ngì wa we rvtø̀ taq nø nøngmaq nø gvray mvdv̀m yv́ng vpǿ tvng we lòng íe. Inìgø Herod rì dø nøngmaq nø yarvgaq yv́ng vl we cǿng nøt rv́ng nøt svng vdè dvgùng dvpvt wa gvray shóngshì we, gvray shóngshì we tvrà yv́ng mèí nø vdè shóngshì we vdè dvgùng dvpvt lá ngì í nìnø gvray mvdv̀m yv́ng nøngmaqó paqzí nø màpǿ wa we lòng svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Í nìnø vkàngpè Yesu cv̀mré pè svng noqlv́m dvpvt mèjay rì nø di we rvtø̀ taq angmaq yv́ng vpǿ tvng we pø̀yá pø̀shøp rì angmaqí lá ngò. Vshé rì ngódócì nvng mura rì svng gǿnpaq zíò wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yadø í we gǿnpaq rì vpǿ tvng we tvrà zíò lòng nø vkàngpè gvray nø koqkv́m pè jø̀ngjǿng íe, gvray jø̀ngjǿng íe, vsvng jø̀ngjǿng íe, nøngmaq jø̀ngjǿng noq vdú we gvray pè íe wa we lòng svng yarvgaq svng ya mèjay rì dvtá nò lòng gø íe. Wervt nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcè gǿ vrv́m gø gvray mvdv̀m yv́ng nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq gvray kaq nøngmaq lá we rvtø̀ taq kv́mnøt tvrà taqkèní nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq nøngmaqí zá we cǿng nøt rv́ng nøt jejú gǿnpaq rì nø nøngmaq vdè dvgùng dvpvt wa mèí gvray dvgùng dvpvt íe wa nø nøngmaq lá ngò we ang cǿngcè rì gǿ vrv́m nø gvray mvdv̀m yv́ng ya mèjay rì dø ìshøt ìgv̀n vl we tvrà íe wa we lòng svng ya mungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.